Аибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьо Мзиа Кәинаӡе, 1993 шықәса ииультәи ажәылараан Гәымсҭатәи афронт аԥшыхәцәа рбригадаҿы Ешыра Аладатәи ацҳала ижәылоз ҳаруаа дрыцын. Ибзиангьы илгәалашәоит урҭ амшқәа. Абри ацҳа анымҩахыҵ, отвлекающий ҳәа ицаз смертникгьы рҭыԥаҿ ҳа ҳнаган ҳнадыртәеит. Быжьык аҷкәынцәа убраҵәҟьа ишьҭаҳҵеит. Аконференциаҿ хадаратәла ирылацәажәон 1993 шықәса ианвартәи ииультәи аибашьратә жәыларақәа. 23 шықәса раԥхьа иарԥарцәаз, зҿара аԥсадгьыл ахьчара иазызкыз рахьтә имаҷҩымызт змоҭацәа рыцны аконференциахь иааз. Ахәыҷқәа ирдыруазароуп рабдуцәа урҭ амш хьанҭақәа раан ирхыргаз. Ҳара иаҳдыруеит ашколқәа рҟны имаҷымкәа ишныҟәырго ари атема, ишахаҵгылоу, аҵараиурҭа дуқәа рҿгьы ишахаҵгылоу ари атема, аха ҳара амузеи аибашьратә фырхаҵара аҭоурых ҳмырӡырц азыҳәан ҳаргьы ҳҭаххеит ҳхаҭала ҳҽалаҳархәырц. Ианвартәи ииультәи ажәыларақәа Гәымсҭатәи афронт аҟны еиԥш имҩаԥган Мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Аконференциаҿ иазгәарҭон ақырҭқәа рымпыҵахаларатә хықәкы анагӡара шалдмыршаз аԥсуааи дара ирывагылази. Аибашьра иазыԥшымыз аԥсуаа Гәымсҭа нырцә, Гәдоуҭа араион ахь ицар акәхеит. Ирццакӡаны еиҿкаатәын, иагьеибыҭатәын ақәылаҩ иҿагылаша аар. Ус егьыҟарҵеит. Аҟәа ахақәиҭрагьы рҽазыршәеит акырынтә, ианвартәи аҽазышәарагьы урҭ ируакын. Ажәахәқәа ҟазҵоз убасгьы иалацәажәеит ҳаибашьра асахьаркыратә литературеи аҿыханҵеи аҟазареи русхкы иахьынӡаныԥшуа атәы. Ҳәарада, урҭ аԥҵалатәуп аветеранцәа рхаҿсахьақәа ирҿырԥшны. Избанзар, аибашьра афырхацәа шцәырнаго еиԥш, иаанарԥшуеит ашәыргәындақәагьы. Убри аан аветеранцәа иашақәа ргәы ԥнажәоит, еиҳа иаԥсоуи, рацәак иаԥсамзи, аибашьра аамҭазтәи рылшамҭақәа рзы рыхә еиԥшны иахьыршьо. Даара џьабаа збаз баталионуп, хыхьгьоума, ҵаагьоума, Афоно-Ешерски ҳәа иаан абаталион. Егьырҭ зегьы аӡы ирыз уи Гарцки, егьырҭ рбаталионқәа ртәы сызҳәом. Аӡы имырызгьы даауп, аха иахьа рмедальқәа раԥхьа икыдҵаны иныҟәоит, иахьа уажәраанӡагьы двага зыхәҭамыз ирыман, иахьа асписок аҿы унахәаԥшыр, Леон ҳәа идәықәырҵазгьы рацәахеит. Џьабаа збази, џьабаа уаҩҵас ихәҭаны ишьаӡам. Гәымсҭатәи Мрагыларахьтәи афронтқәа рыла ииультәи ажәылара мҩаԥгоижьҭеи сынтәа иҵуеит 23 шықәса. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.